The NCCE reminds the public that political participation, association and voting are fundamental rights of every citizen, hence the need to exercise tolerance and civility throughout the period and refrain from the use of abusive language, hate speech, provocative actions, intimidation, thuggery and physical confrontation at all times, as these contravene the laws of the Gambia. The general public is encouraged to stay away from any altercation and follow due process to seek redress when the need arises to ensure peace and stability throughout the process. Our collective desire for accelerated socio-economic growth and development could only be achieved in an atmosphere of peace and tranquility. National Council for Civic Education, NCCE, i be jamaa hakkili bulandi la kotenke ka i daa bula politikoo to, waranto ka tara politika patiyo kono, waranto ka kartee fayi, wo mu Gambia bankudiŋo bee la ɲantoo le ti. Bari niŋ a be ke la fanaŋ, a si ke niŋ kuluwo kono, fammajiyo aniŋ kayiroo bankoo fannaa bee kaŋ, anduŋ senfaŋ jamfandi kuma kuumaalu la, kajafiroolu aniŋ nendiri kumoolu ka ɲoo silandi, waranto fitinoo a te waatoo bee la. Kaatu wolu mu luwaa tiɲaa le ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I be jamaa bee kalamutandi la fanaŋ ko n si a kata ŋa jamfa ɲoo soosoo la, anduŋ niŋ moo mondi ye koleyaa wo koleyaa soto, i si a kata i siloolu nooma, komiŋ siloolu bankoo la luwaa ye a tandi ɲaamiŋ. Ka a je ke fanaŋ ka kayiroo muŋ be bankoo kaŋ, a ye tara sabatiriŋ a te waatoo muumee bee. Kaatu yiriwaa te naa noo hadamayaa aniŋ fankoo la karoo la, niŋ a tara kayiroo aniŋ tenkuŋ maŋ tara sabatiriŋ bankoo kaŋ. NCCE ñu ngi fàttaliwaat askan wi ne bokk ci woote bii yelleef la pour bépp doomi réew mi. Tax na ba kenn ku nekk ci biir réew mi war naa moytu bépp kàddu wala bépp jëf boo xam ne dina waral fitna, ndaxte méngoowul ak ni ko luwaa réew mi di doxalee. Ñu ngi xiirtal ñépp nag ñu moytu fitna, te fexe ku gis luy indi fitna nga fexe eggee ko fa nga ko war a eggee, ngir ñu gis ne jàmm ak dal am na ci jamono jooju yépp. Ndaxte nag, ngir ñu boole suñu kéene pour am yokkute réew mi, ci jàmm ak dal rekk lañ ko mun a amee. NCCE ɓe nin siftinora yimɓe kala mo annduɗaa ka jibinande leydi ndi, a foti weddude karta. Te noon men mbaɗa feere, men accondira hakke, men accondira hakkilaaji, men acca ko loɓɓinta yimɓe, men acca ko addata fitina. Taa men yennondirta, taa men haalata haalaaji mo annduɗaa ko ɗum addata tampere e janngo. Men acca hulɓingol yimɓe, men acca waɗagol ko boni. Te noon kala ko addata fitine, men mbaɗa feere men acca ɗum ɗon. Luwaaji leydi ndi salii ɗum. Te noon ɓe nin holla jamaa o, kala mo annduɗaa ka jibinande leydi ndi, waɗa feere wedda karta ma. Sa heɓi ko muusi ma, yah to luwaa. Luwaa o no dari e leydi ndi. Te noon ko men faala, ko ɗum woni jam e leydi ndi. Meɗen faala ɓamtaare leydi ndi, o imma, o daro, leydi ndi yaha yeeso e dow jam, ko ɗum rek men faala. UDP election petition, President Barrow's lawyers bring stronger request asking Supreme Court to dismiss UDP petition. The Fatu Network is reporting. M baadiŋolu, Fatu Network wolu le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, i ko United Democratic Party election muŋ ye a loŋ ko a keta Gambia bankoo kaŋ December karoo a tili 4. Itelu ye baŋ far i maŋ soŋ election muŋ na, i ye wo le petitionoo samba Supreme Court of the Republic of the Gambia. President Adama Barrow muŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, a la lawyer, i ko itelu le felenti de. I niŋ daliila bambandiŋ baalu naata puru ka a yitandi Supreme Court la ko United Democratic Party i la ɲiŋ petition kayitoo, i ɲanta le ye a fayi ɲaamoo kono. Niŋ ali lafita n niŋ ali ye tenteŋ, n niŋ ali ye duŋ ɲiŋ kibaaroo kono, niŋ ali lafita ka a loŋ bii December karoo a tili 21 muŋ ne tambita Supreme Court, ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV, ŋa naa ɲiŋ kibaaroo bondi ali ye ɲooto. Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg. Sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, dangaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yépp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa be jee. Simentoo be jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le Kitti Sillah Baa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I si i kaccaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombaalu la, ali ka miŋ je screen. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimilla la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ United Democratic Party le la, miŋ ye a loŋ ko Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, ate la ɲaatonkayaa, aniŋ NPP miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow wo le ye a ɲaatonkayaa. Lawyers for President Adama Barrow have filed a fresh motion asking the Supreme Court to dismiss UDP's petition against the president. The Fatu Network is reporting. M baadiŋolu, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Fatu Network wolu le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, i ko lawyer miŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ Adama Barrow ye ɲiŋ Supreme Court, ɲiŋ kiitiyo miŋ ye a loŋ ko United Democratic ye wo le kosi NPP kamma. I ko lawyer ɲinnu de ye a yitandi Supreme Court la ko President Adama Barrow, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ petitionoo naati ka a la ɲiŋ mansa siiraŋo ɲiŋ parakasindi a koto, a la ɲiŋ electionoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le gagner puru ka a buruka. I ko lawyer ɲinnu ye a yitandi wolu la ko Supreme Court la joojoo la ko i ɲanta le ye United Democratic Party i la ɲiŋ petitionoo miŋ ye a loŋ ko i ye a samba Supreme Court puru i ye a buruka. I ko Barrow la lawyerlu de, itelu felenti naŋ, i niŋ daliila kuta, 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 kutoolu naata koteke miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fanaŋ naati naŋ koteke. On Tuesday, 21st December, President Barrow's legal team withdrew their motion filed earlier seeking the Supreme Court to dismiss the petition filed by the United Democratic Party on grounds that a sitting president is immune from legal action. M baadiŋolu, bii talaato miŋ ye a loŋ ko wo lemu December karoo a tili 21 ti, Adama Barrow lawyer miŋ ye a loŋ ko wolu le loota a ka faasaa a ɲiŋ kiitiyo la karoo la, i ye a yitandi Supreme Court la ko United Democratic Party i la ɲiŋ petitionoo de, i ɲanta le i ye a fayi ɲaamoo kono. I ye a yitandi ko presidentoo miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, luwaa le ye a sansaŋ, niŋ i naata a juubee legal actionoo a puru ka a taa presidentoo ɲiŋ kamma, luwaa ye a sansaŋ bankoo la maraŋ kitaaboo kono. I ko wo lemu daliiloo ti miŋ ye a loŋ ko wo le be itelu bulu ko presidentoo de, moo te a samba la noo kiitiyo la. M baadiŋolu, United Democratic Party, biriŋ NPP ye ɲiŋ legal fresh motionoo naati naŋ, ka kuu kutoolu fanalu dundi i la balambaa ɲiŋ kono, daliiloolu miŋ ye a tinna Supreme Court itelu la miiroo fee i ɲanta i ɲaa kaasi la UDP la ɲiŋ case la. I ko daliiloolu ɲinnu de, i ye doolu le fanaŋ kuta kutayandi koteke. Motion to dismiss UDP petition case, Barrow to pay 10,000 dalasis for withdrawing motion. Kerr Fatou is reporting. M baadiŋolu, Kerr Fatou wo le ye ɲiŋ kibaari doo janjaŋ, ye a yitandi ko Hassan Jallow, Chief Justice, Supreme Court, biriŋ Adama Barrow ate la lawyer taata jee ka a yitandi a la ko i lafita ka kuu kutoo le fanaŋ naati naŋ miŋ ye a loŋ ko i lafita ka president sansaŋ wo la. I ko i naata a yitandi ko i la kuu foloo foloo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le kosi, i ye wo le fo komi i be i faŋ sansaŋ na wo la. I ko itelu naata wo dokoo joloŋ ne de. I naata dokoo doo sika itelu la miiroo to, dokoo miŋ ye a loŋ ko wo le bambanta ɲiŋ dokoo doo ti puru ka President Adama Barrow, President-elect Barrow ka a sansaŋ puru a la ɲiŋ mansasiiraŋo a kana bo a koto noo ɲaameŋ. Bari Chief Justice Hassan Jallow aniŋ Supreme Court, itelu naata a je ko United Democratic Party de, Adama Barrow niŋ a la moolu NPP, i ɲanta ka UDP joo dalasoo 10,000 ne la. Kaatuŋ bii loŋ juubeeri ɲanta ka ke ɲiŋ kuwo la. Adama Barrow niŋ a la moolu ka a yitandi Supreme Court la ko UDP itelu ye ɲiŋ petitiono miŋ ye a loŋ ko i ye a naati naŋ, court ɲanta le i ye a fayi ɲaama fayidulaa. Bii juubeeroo ɲanta ka ke wo la, bari NPP felenti de, i ye kuwolu faliŋ. Supreme Court ye a je ko, wo falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wo le keta, Adama Barrow aniŋ NPP, i ɲanta ka UDP joo kodoo la ka i jusoo ɲabu miŋ ye a loŋ ko a taata fo dalasoo 10,000. Ɲiŋ kiitiyo a be kosi la koteke December karoo a tili 24. Ali stay connected with Active TV, kibaari fintita ɲiŋ kiitiyo la karoo la, ali be a moyi la jaŋ ne, a ye seneyaa set. M be duwaa la Alamaa Ala ye Gambia bankoo se kayira la. M be duwaa la Gambia diŋolu be daa wo daandiŋ, Alamaa Ala ye kayiroo dii i bee la. This is all I have for you today. This is Active TV Update.